Потому что если говорить про голевые моменты у ворот Египта, их было немного, когда они были где-то до последнего паса. То же самое можно сказать и про нашу оборону, потому что наших ворот, за исключением гола и в конце одного удара, сказать, что это голевые моменты тоже нет. Обе команды сыграли равные, достаточно равные игра, в обороне обе команды сыграли хорошо. انا شايف ده يعني اجابه واضحه، بس انا اقول ان الفريقين لعبوا بشكل عادي جدا. يعني الدفاعات المصريه كانت كويسه والهجوم الروسي ايضا يعني كان كويس. احنا مسكنا كوره ولعبنا والفريق المصري كان بيلعب يعني بشكل يعني كويس. فلا انا مش هقدر مش هقدر ادي ان انا يعني اجابه في صالح الفريق الروسي او في صالح الفريق المصري. الاثنين لعبوا بشكل عادي جدا.